Mesen kejun alang longji aphan Nok Terang arat sorkar aphan kachiningri. Karbi Anglong a-DC pherangke atum aphan akerap kipi. Angtan kachongdat dam atum CEM Tuliram Ronghang aphan akerap kachohang. Kardom, pini adap birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non birta angton pen arju-ik tha. Sorkar nangkachelar asonthotsi Nok Terang arat ta kemesen kejun alang kelongji aphansi kar-i dotanglo. Arloso pen lang pu kipu asonthotsi arlosopimar atum mesen kejun kelongji aphan rihing anujok pen nangkeli chirik chirik alangsi don pharo arat jun nangbomlang. Lang-ik tha Karbi Anglong arat, lake konat alongri amohor lo, nanglitum chini ma? Bonta lake gari motor keleng un-e alongri kali, lake Hamren constituency angkang arlo Nok Terang arong arat kejun alang helo. Halabangso arat nonpu-an ta kemesen kejun alang avelang. Karbi Anglong Autonomous Council ajakong ningkan 68 an arta plengtanglo. Bonta Nok Terang arong arat abangke nonpu ta hako ateng hako amangsi nonpu ta dongchan harlong akhok alangsi jun nangbomlang. Along pen ke kangbop chepan, ingthan sojui jam lapen lang chehosi jun nangbomlang. Tangte Karbi Anglong Live apherangke Daniel Inghi pen arjupon sinang. Ejoi kejun longji aphan. Ilitum chinilo, hem along ke arloso pen lang pu ason, kipu ason athaksi. Arloso atum pe ri kechok pen kechenglok, lang kachinglu, lapen hem aphan, hem kangmi, lapen osomar, la kadokave panglu pangthi, lapen bason, la phule phukok kangthi aphan an setame, arnivang setame, ardap lapen arningsam lake akenangsot lo, la setame laso akenangsot along, ilitum thekpon longlo dak Nok Terang ahavar aphan ke, kejun mesen alang kepiji pu abang aphi bikoksi non ladak ingthan ke-onghoi peli laso alang along lapen ason athaksi la current a-post pen latum rong isi la donsi laso alang chirik chirik amu chirik chirik keli alangsi, don pharo arat atum rong thom amekar atum abang ladak lang kesok nangkachithi lasonsi thekpon long. Nelitum ephong alang nangkesok kevang lote ghonta 2 an chonghongdet aphi mati ke lang chepon longle. Pho arat pen don pharo isi arat an do. Don pharo isi arat an do di. Tangte ladak laso alang kejun, chetang ma chetang te? Chetang le, chetang le si. Alang maji sura ta nelitum ke chesong nanglo. Nelitum. Ba nangkesung nelitum. Adap pen kevang pen la don pharo isi sose arat atum kevang pen nangtum ghonta ko-an lo nang chibuk isi kelong nangji aphan nangtum kevang nang ke? Ladak inut amonit si ghonta 2 chinghong nangji. Ghonta 2 an chinghong nangji di. Chinghong nangji. Tangte nangtum sungpik lo di along kaprek kachesok langroi mate langtuk ring ason kopine, me muchot ason do ma? Ave. Nahok ta avelo? Ave. Morsing Timung sir nangkachiningri along, prapjin pen laso nangkachiningri along kachekroidun pen, nelitum akesung nangpapi ta prai aphansi neli nangtum aphan anta chiningrilo. Lasi Tuliram Ronghang lapen la PHE asai kam a-in charge a-EM aphan anta. Lasi EM nangchiningri along ardi pipun pen, nelitum aphan nangparap rap prangji aphansi neli chiningri padikremlo neli aklong pen. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari abitung atum aphan Nok Terang aphan kemesen alang nangkapaleji aphan sorkar aphansi tovar cholangpon. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong District Deputy Commissioner ahin pen kangkir esek dode sangse methang asai kacheklem apherangke atum aphan akerap kipi. Niphai 17 arni adap porphai 11 malom Diphu Club along detpi angkang kanghap isek kadure muchot apherangke atum aphan DC Mukul Kumar Saikia kejoi pen sanghan akerap kipi asai dengpon. Covid-19 pen ajok detpi angkang kanghap klup apor ahut sorkar atum atok ano kedo arat atum aphan sanghan kapale dam longlelang abirta kapachetak pen chenglok penang an kacherap chetodun ajok pherangke atum aphan DC pen kachoro pajirpon. Corona ভাইৰাছৰ ওপৰত আমি গোটেই পৃথিৱীয়ে এটা, এইটো যিটো পৰিস্থিতিত আমি সন্মুখীন হৈছোঁ আৰু এই ক্ষেত্ৰত কিছুমান চুকে কোণে যিবিলাক অঞ্চল আছে, য'ত নেকি আমি প্ৰশাসনে গৈ পোৱা নাই, কিন্তু এই ক্ষেত্ৰত এই বিষয়ে আপোনালোকে আমাক অৱগত কৰিবলৈ যথেষ্টখিনি সহায় কৰিছে। আৰু সেই অঞ্চলবিলাকত আমাৰ যিবিলাক ভাই ভনী আছে, আমাৰ যিবিলাক অন্যান্য দুখীয়া শ্ৰেণীৰ লোক আছে, তেখেতসকলক সহায় হাত আগবঢ়াবলৈ আমি যথেষ্টখিনি সক্ষম হৈছোঁ। আৰু সেইকাৰণে I am very much thankful to our media friends for extending their help at this moment. Lapen Karbi Anglong pen angtan kachongdat lapen lo kacharli dam atum aphan amethang ahem kachedam longji aphan ta klempon bomlo. Anparta Karbi Anglong pen angtan kedo atum hem kachevang ahut train atovar kengkeng lapen habit haram pen kevang Diphu an nangkapale atum aphan ta nepdunsi aron ateng pen doctor atum asaplang pa-endun bomlo. Diphu pen Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. West Bengal along kachongdat dam bang 26 abangphu atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen EM Pradip Rongpi aphan akerap kachohang. West Karbi Anglong Duar Amla lapen Chinthong constituency along pen pangrumpet pen bang 28 West Bengal along kachongdat dam atum COVID-19 pen ajok alanglitum sai kachoklemdun a-company anta kanghap chek ajok kesung keboi thektiklo pusi birta nangpale. Kesung kephovek abangphu atum lamri hing pen nangkachethan ateng ke kecho muve pen chenglok kedo kethak anta kasiksak dokoklo. Lasi bang kaprek kaprek a-state along kachongdat dam atum aphan kerap kipi asonthotsi nelitum West Bengal along nangkachongdat atum aphan ta prapjin pen akerap nangpitha pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Chinthong constituency local MAC Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Rongpi atum aphan kachiningri padopon. Kam keklem akorte atum bang 28 tasi nelitum kesung thektiklo. Alangli akehai Tuliram Ronghang nangliphansi nelitum abangke nangchiningrilo. Lasi nelitum aphan nangkerapji aphan lasi nangliphansi chiningrilo. Lason thakthaksi Nagaland State ahempi Kohima rongsopi along kachongdat dam Langhin Salavor asor Binson Rongphar, Ravinson Ingti, Dinesh Ingti, Serhon Ronghang lapen Siim Tisso atum ta Kohima pen ahem an kachedam longji avarsai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan kachiningri alamthe Karbi Anglong Live aphan nangpale. Non he kesung kepho asonsi mandetlo. Lasi kachinghon Karbi arat do-an sitame Karbi Anglong kethe keding rat chari asong council ahin pen masavet tame akerap longjima pusi nelitum chiningrilo. Pen nelitum non kedo sitame siksa dak ason mandetlo, kecho longle, kecho longle pen chenglok, pen kam kave, lapu kam. News Desk Report, Karbi Anglong Live. COVID-19 pen ajok kesung kepho arat atum aphan ning keme parpek abangphu atum sanghan akerap kipi asai dengbomlang. Detpi kanghap lo apor ahut rat atum choklem chodam katora pen chenglok penang an akesung pen chechak nanglo. Lapuson detpi kanghap lo pen kesung kachechak nang apor ahut penang an aning keme parpek abangphu atum kesung keboi kangchir kalang-it ke maduta isivet pu mathadamsi amethang kachibirti akhi adat pen kachongdat chot pen ahem arit kachelang arat atum aphan sanghan akerap pajardunbomlo. Lason thakthaksi niphai 27 arni lethot ta West Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency arlo Kolonga number 1 Karbi rongsopi Ronghang arong along don phokep sose keduk kelak arat atum aphan Kolonga Tur Er Mojadar LP School athanbang Premson Bey pen KSA Hamren aro pachethang chunbang Humson Teron atum chelangsi sanghan akerap pi pajardam. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini adap birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.